Dionis Tanasoglu anılmış yazıcı, üüredici, gagauz kulturasının ilerledicisi. O, 1922-nci yılda orak ayın 7-sindä Kereyet küüyündä duudu. Burası kultura özelliklerinnän güçlü bir er. Onun çalışması halkın kultura hem literatura ilerlemesinä büük katkıda bulundu. Человек, благодаря которому у гагаузов появилась своя письменность. Человек, благодаря которому впервые были открыты школы с гагаузским языком преподавания. Şkoladan sora Tanasoglu çıtati albı pedagogika kolecindä muzıka hem filologiya uurlarında üüretim kabletti. Dionis Tanasoglu şiir hem proza yazardı, gagauz folklorunu toplardı hem incelärdi. Kiriliţa temelindä gagauz alfabetini kuran insannarın biridir. 1957-nci yılda Moldaviyada gagauz dilinin ofiţial tanınması hem gagauz alfabetinin ofiţial uurda kabledilmesininnän bir arada Dionis Tanasoglu aktiv pay aldı gagauz dilindä çalışan şkolaların açılmasında hem kultura programmaların yaradılmasında. Bu vakıtlarda o gagauz kulturasının hem dilinin baş propagandistiydi. Dionis Tanasoglu teatro pyesalarını yazardı, angıları gagauz milli bilincini açıklamasında önemli rolü oynardılar. Moldova İncä zanaat institutunda gençleri üüredärdi. Bundan sora Komrat devlet universitetinin rektoru oldu. Dionis Tanasogluya gagauz halkının peetçisi hem Gagauziyanın şannı vatandaşı titulu verildi. Onun kultura hem literatura mirası gagauz milli bilincinin baş elementi kalêr.